Jadymy na Gallenberg, Wierunie. To znaczy jedziemy do osady Jana. Tam się trafimy z moim łącznikiem. Dalej obejrzycie, co będzie. Bardzo ważny obiekt na architektoniczno-archeologicznej mapie Bytomia. Murki przy Fałacie. Po tych murkach żech skokał za bajtla. O kurde, ty! A tu co? Ktoś zachłyśnięty chyba walorami wizualnymi Bytomia, aż z wrażenia porzucił bagaż. O, i tak trzeba. Na wesoło. Gołąbki. Wolicie z kaszą czy z ryżem? Zmiana planów, jednak nie Gallenberg i no troszkę szybciej. Bobrowniki. Proszę, jak pięknie. Hotel, kościół. Netto. Co więcej człowiekowi trzeba do życia? Żabka. No, ale przy okazji trzeba przyznać, że przodkowie nasi, jak idzie o stawianie kościołów, mieli rozmach. Miłosz, byłżeś kiedyś w Zbrosławicach? Byłem. Tak, miałeś powiedzieć, że nie. Dobra, to jeszcze raz. Miłosz, byłżeś kiedyś w Zbrosławicach? Jeszcze nie. Ja też nie! Co za przypadek! Razem z panem Miłoszem dzisiaj udamy się w niesamowitą, przygodową podróż do Zbrosławic. W ramach kolejnego epizodu współpracy z lokalną organizacją turystyczną miasta Gwarków zwiedzimy dzisiaj Zbrosławice, ale nie tylko Zbrosławice, w sensie wieś Zbrosławice, tylko gmina Zbrosławice. A czy ty wiesz, ile wchodzi sołec w skład gminy Zbrosławice? Nie, ale zaraz mi powiem. A czy wy nie wiecie? Boniowice, Czekanów, Jasiona, Jaśkowice, Kamieniec, Karchowice, Kopienica, Księży Las, Lariszów, Łubie, Łupki, Miedary, Przeschlebie, Ptakowice, Szałsza, Świętoszowice, Wieszowa, Wilkowice, Zawada, Zbrosławice, Ziemięcice. 21. I co ciekawe, bo jak nagrywałem te wcześniejsze filmy z Bytomia, no to wiadomo, że są to znane rejony, bardzo dobrze. Z Tarnowskich Gór mniej, ale chociaż trochę. A Zbrosławice w ogóle. Także coś se nowego obejrzę. Uzbrojeni, ale w taką Biblię. Bardzo dziękuję panu Sebastianowi Rosenbaumowi, który zresztą napisał teksty do tej książki, za użyczenie tej jakże pożytecznej lektury. Kierowani tą książką i wyposażeni w tajemną wiedzę z Wikipedii, zabieram was na wycieczkę z Miłoszem w Zbrosławice. To jeszcze żeśmy nie są u celu, co prawda, ale proszę, tam kombajn zbiera zboże, tu Natura 2000 i tu przykuł naszą uwagę piękny jakiś kościółek i piękny Miłosz też przykuł naszą uwagę. Idziemy zobaczyć, co to jest. A Zbrosławice, a konkretnie Ptakowice już tam widać w tle. Okazuje się, jesteśmy w Reptach, a to jest parafia, uwaga, Świętego Mikołaja. Piękny kościółek, bardzo zadbany cmentarz. Jest tak trochę tutaj tak czesko, może tak niemiecko. I tu na takim pustym placu, proszę, grobek bardzo stary, 1894, Ignaz Gola, hier ruht in Gott, mein geliebter Gatte, unser guter Vater, nasz dobry ojciec Ignaz Gola, urodzony w Stolażowicach. I przed nami Zbrosławice. Część gminy Zbrosławice. Ludzie, jak tu pięknie, aż mi coś mięknie. Są żeśmy już w Zbrosławicach, znaczy w Karchowicach. Proszę. Konik, jakiś rączy, czarny ogier, krówki się pasą, sielski krajobraz i zabytkowa stacja wodociągowa Zawada. Takie właśnie połączenie jakiejś takiej industrii przemysłowego takiego krajobrazu z takim krajobrazem sielskim, wręcz takim wiejskim, no naprawdę przepięknym. Tutaj jest na każdym kroku i w tych wszystkich gminach, wioskach, miejscowościach wchodzących tutaj w skład gminy Zbrosławice, nawet w najmniejszej znajdziecie coś starego, zabytkowego, jakiś, nie wiem, 500-letni kościół, jakiś zameczek, jakiś pałacyk, jakieś bunkry, jakąś kapliczkę. Tu jest po prostu pięknie.
A jak chodzi o samą stację wodociągową Zawada, to pierwsze już budowle w tamtym miejscu powstały w latach 1894-1895, czyli pieronowo dawno. Te budynki, które tutaj widzimy dzisiaj, czyli takie w sznycie modernizmu z czerwonej cegły, powstały w latach 1927-29 i możemy szczęśliwie oglądać je do dzisiaj, jak i dużą część tego oryginalnego wyposażenia. I słuchajcie, budynki te powstały tej stacji wodociągowej głównie dlatego, bo kiedy podzielili Górny Śląsk pomiędzy Polskę i Niemcy, to te zakłady i ta stacja, która zaopatrywała ten rejon, znalazła się po stronie polskiej. No i siłą rzeczy trzeba było wybudować coś, co obsłużyłoby, zaopatrzyło w świeżutką wodziczkę ten rejon, który pozostał w Niemczech. Tutaj aż stąd, z Krachowic, siecią wodociągową, między innymi ta stacja łączyła się aż z Karbiem. Oczywiście dzisiaj w granicach Bytomia, wtedy gminie leżącej przy Bytomiu. W tym momencie co prawda ona nie jest dostępna do takiego zwiedzania, że możecie sobie tam wejść w każdy dzień, ale przy takich imprezach, choćby jak Industriada, jest możliwość sobie ten bardzo ciekawy i super zachowany obiekt pozwiedzać. Musimy jechać dalej, bo się kurde dzisiaj najeżdżymy troszkę. A jak masz troszkę, to do Toszka, znaczy do Wrocławic. No. Rejony te kryją wiele tajemnic. Alojz szedł Józek przez buraki. Proszę Państwa, pałac. Na szczęście nie kultury. Dzisiaj ta miejscówka służy jako ośrodek m.in. rehabilitacyjny, ale historia sięga wieków bardzo, bardzo dawnych, bo tutaj, dawno temu w średniowieczu, znajdował się drzewiany zamek. I był to najprawdopodobniej zamek od templariuszy. Chodzi nawet legenda, że mistrz krzyżacki Hermann von Salza ukrył gdzieś tutaj swoje skarby. Pałac jako taki powstał w XVIII wieku, miał bardzo dużo różnych właścicieli, zacnych rodzin z tych stron, m.in. Kokorzów, którzy go przebudowali we wieku XIX na taki styl, żeby dostał takiego francuskiego sznytu, bo wiecie, ludzie się wtedy jarali wszystkim co francuskie. Potem został jeszcze na początku XX wieku przebudowany, wtedy to dostał mniej więcej taki sznyt, jak go ma do dziś. A przy tym pałacu znajdziemy jeszcze coś takiego jak Mysia Wieża, czyli taka wieża, która wygląda na bardzo, bardzo starą, zabytkową, ale okazuje się, że taki zabytek wcale to nie jest, bo to jest wybudowane pod koniec XIX wieku, o ile się nie mylę, chyba w roku 1894 i służyło to po prostu jako obserwatorium astrologiczne, a tylko było wystylizowane na właśnie taką budowlę średniowieczną. Co prawda przy jakichś archeologicznych robotach u podstawy tej budowli znaleziono faktycznie fundamenty i resztówki jeszcze jakieś ze średniowiecza, ale to był taki, można powiedzieć, udawany zabytek, których na całym Śląsku było dużo, gdzie te rody szlacheckie, bogate po prostu sobie z fantazji stawiały takie stylizowane budowle, które się odwoływały gdzieś do tych wieków średnich. O dziwo, nie znaleźliśmy się w Gliwicach pod radiostacją. To, kochani, nadal Zbrosławice. I jesteśmy pod pięknym kościołem. Kościół Najświętszej Marii Panny w Zbrosławicach. Ale farosz tam musi dobrze rządzić. Kościół bardzo, bardzo stary, oryginalnie z XV wieku. Oczywiście po licznych przebudowach. Pewno najwięcej tu możemy zobaczyć jakichś wpływów takich barokowych czy neobarokowo-klasycystycznych. Oczywiście nie mam pojęcia, co właśnie powiedziałem. W pewnym momencie ten kościół, jak większość świątyń na Śląsku, stał się protestancki. Potem po rekatolizacji stał się z powrotem świątynią katolicką. Bardzo ładnie, nie tak dawno odnowiony. Powiecie, że nie jest to może jakiś potężna, wielka budowla sakralna pokroju, nie wiem, katedry w Kolonii, ale w tym kościele znajdują się naprawdę bardzo stare i bardzo dużej wartości artefakty. Między innymi jest tam figura Matki Boskiej Zbrosławickiej, która historia jest pogmatwana
dosłownie jak brazylijska telenowela. Ona powstała gdzieś w XVI wieku w Austrii. W XVIII wieku znalazła się w rękach księżnej Hesse-Darmstadt, która następnie po jakimś czasie przekazała ją rodzinie von Stockmanns, rodem z Belgii, którzy to byli właścicielami tutaj całych z Wrocławic. No i summa summarum wylądowała tutaj właśnie w tym kościele. Oprócz tego pięknego zabytkowego cmentarza za mną, to we wnętrzu tej świątyni możemy znaleźć też XVII-wieczne grobowce, między innymi tak zacnych postaci jak członków rodziny Szawgocz. A wracając do pałaców, tu może nie być księżniczki od Mario. Tu chyba była brama od pałacu. O kurde, słuchajcie, tu noga ludzka. Dobra, słuchajcie, dalej strach włazić. Uwierzcie mi, to był pałac. 1756 rok. Wybudowany przez rodzinę von Stockmann, tych z Belgii. Potem były nawet po wojnie w nim przez jakiś czas mieszkania socjalne. No jak widzicie w tym momencie ciężko powiedzieć, żeby to był fajny zabytek do zwiedzania, raczej do urbexu, ale do tego nie zachęcam, bo to niebezpieczne. Nie wolno. To żyjesz tam, ale żech się pokuł pokrwiwami, ale to zdrowe na reumatyka. Ała! Proszę bardzo, a tutaj obstawiam budynki gospodarcze, jakieś pewnie przypałacowe, się zachowały w stanie lepszym niż pałac i nawet część jest tutaj ładnie remontowana, na jakieś cele adaptowana. O, tak robić. Ja się zaklinam, jak miasta Gwarków wezmą mnie jeszcze do współpracy do jakiegoś filmiku, a jak wy jeszcze trochę będziecie więcej wyłączać adblocka i dawać łapek w górę, to my to z Miłoszem na spółę kupimy na pół i zrobimy tu coś super. To tam jest ta cała księżniczka. No dobra. Jakie pajęczyńska. Może tam jeszcze też Stockmannowie kaj siedzą. Je tam w to. Chyba nie ma ich w domu. Miłosz, ale pięknie, nie? Cudownie jest. Aż coś mięknie. Tu, tędy Jack z Kate szli i tam ich napadli tamci. Tam. I tu ten dym. Ty, patrz to. Coś to... Tu kajś, słuchajcie, ma być schron bojowy. Ej, tam coś jest. Pa. Słuchajcie, pozycja górnośląska. To nie Kamasutra. Oberschlesischer Stellung. Tak jak był obszar warowny Śląsk, który zbudowali Polacy niedaleko granicy polsko-niemieckiej, żeby bronić się przed agresją niemiecką od strony niemieckiego Śląska, to analogicznie taką linię umocnień zbudowali też sobie Niemcy. 40 km umocnień w takim pasie od Miedar aż po Pilchowice, 26 schronów. O! I jeden jest przed nami. Słuchajcie, to jest taki... To jest sporawe. Tu Niemcy siedzieli zabunkrowani z maszyngewerą. Tu w tym lufciku MG42 wystawał. Nie! Idzie kuknąć! Co jest? A tam tak. O kur... No, chyba ciemno. Tu siedzieli, słuchajcie. I tu. Pała się przegła. Proszę nie dupać bombami, bo my sam łażymy z Miłoszem. Ja. Danke, tschüss. No. Jadymy. Rzut beretem od tamtej miejscówki mamy schron Riegelbau 116. Ja. 10 pomieszczeń, 2 metry grube mury, miejsca na 12 wojoków. Tam siedzieli i pewnie głównie grali w karty. Pole, chałupki, a zaraz wam pokażemy dinozaury. O, prawie. Tu wyobraźcie sobie 240 milionów lat temu. Tu łazili dinozaury. Niedawno odbyły się tu wielkie wykopaliska prace archeologiczne.
Jedne chyba z największych w Europie, może i największe. I okazało się, że znaleziono tutaj dużo szczątków po prostu pradawnych gadów, które 240 milionów lat temu, zanim nasza stópka naszych przodków, goła stópka z kulkami kupy między palcami stanęła na tej ziemi, tu łaziły wielkie, olbrzymie gady rodem z filmu, no czy Jurajski Park to nie wiem, ale jakieś takie wielkie jaszczury tu łaziły. I te tutaj znalezione szczątki zostały przez specjalistów z Warszawy wzięte na badania, ale nie martwcie się, na odmianę tym razem mają to oddać i znowu będzie można gdzieś tutaj to oglądać w szkole. Konkretnie znajdujemy się w Miedarach. Tu z Miedar te dinozaury, one szły tam w kierunku na Połomie I Laryszów i jak płynęła Drama, rzeka, to one tam z tej Dramy piły te dinozaury i to były dinozaury dramatyczne. A przypomnę wam przy okazji, że jeżeli byście korzystali z atrakcji oferowanych od organizacji turystycznej miasta Gwarków, czyli na przykład karnęli się naszą wąskotorówką z Bytomia do miasteczka, poszli na jakiś fajny spacer z przewodnikiem po Bytomiu, w Tarnowskich Górach, zwiedzili sobie sztolnię Czarnego Pstrąga i inne, to możecie liczyć na różne fajne zniżki u okolicznych partnerów, a to więcej info na ten temat znajdziecie na stronie miasta Gwarków, co ją tu będziecie mieli podlinkowaną pod filmem na dole. ściska mi tu gardło. Miłosza zatyka od jabłek, a tu jest super jabłonka i to kurde obrodzona i to fajne jabłka, ty. Pokano to. Mam nadzieję, że... Dobra, przepraszam. Patrzcie, jakie jabłko. Ale kwasielina. Siema, koniczku. Fajny, nie? Słuchajcie, nie bez kozery, bo już od XIX wieku w Zbrosławicach było pełno stadnin konnych i ta okolica wręcz słynęła z koni. Widzę, żeśmy się chyba skumplowali. Do dzisiaj pełno takich miejsc tutaj znajdziemy, także dla fanów jazdy konnej ziemia obiecana. Nie? Ujście sztolni kopalni Fryderyk. A za nami maniacy... Słuchajcie, za mną się znajduje wylot sztolni kopalni pruskiej, królewskiej kopalni ród i ołowiu Fryderyk. Budowla za mną jest postawiona w roku 1821. Ma 204 lata i można ją dzisiaj zobaczyć praktycznie w takim stanie, jak wtedy, kiedy została wybudowana. I słuchajcie, no co to jest sztolnia? Sztolnia po prostu jest to sztucznie wybudowany taki ciek wodny, aby wyprowadzić wodę z kopalni, z wyrobiska, która następnie na ogół prowadzona jest do jakiejś rzeki, w tym przypadku do rzeki Dramy albo do jakiegoś na przykład stawu. Ta sztolnia ma tutaj 5460 metrów, czyli no, jest długa. Takich oczywiście sztolni nawet tutaj w rejonie Tarnowskich Gór, które warto przypomnieć. W XVI wieku Tarnowskie Góry to była potęga absolutna, europejska, jak chodzi o wydobycie na przykład właśnie srebra czy innych kruszców. Takich jest tutaj dużo, ale ta wyjątkowo pięknie zdobiony ten wylot, zwróćcie uwagę, pomimo że architektura użytkowa, kopalnia, tak, ale jaki smak, jakie wyczucie, jaki detal, superowe. Ten pięknie zdobiony wylot sztolni powszechnie nazywa się Bramą Gwarków, a sam fragment sztolni możecie sobie zwiedzić w ramach trasy turystycznej na sztolni Czarnego Pstrąga. I tu ciekawostka. 400-metrowy odcinek tak zwanego roznosu między wylotem sztolni a rzeką Dramą, tak jak wylot portalu i całe podziemne wyrobisko jest wpisane na listę dziedzictwa UNESCO. No i też warto wspomnieć przy okazji, że to tutaj właśnie była zamontowana i zaprzęgnięta do roboty druga po Anglii na kontynencie europejskim maszyna parowa. Także po tym widzicie, jak cywilizacyjnie, technologicznie tu te ziemie były rozwinięte. No to nie było jakieś zadupie. Słuchajcie, i tu na wylocie sztolni my też wylatujemy. Tu się kończy nasza przygoda. Może nie na amen, może będzie kontynuowana. Jeżeli się wam taki kolejny epizod podobał,
to zachęcam zostawić łapkę w górę, jakiś komentarz, no i oczywiście zwiedzić te strony. Bardzo, jak widzicie, urokliwe, bogate w różnorodne, piękne miejsca. Zapraszam też na stronę miasta Gwarków, zajrzyjcie tam, bo oni też organizują różne fajne, co chwila jakieś wydarzenia. No, ajo co, ajo ida dali, można dojda kaś tam do dramy i będzie drama. Patrzcie tam jako. Nie, no, nie powstrzymia się. Zimno?